abupheleli apho, ubomi buyaqhubeka, zimane zindigila zindiphinde zindibuyisele phaa ebantwini abadala. Impilo injalo. So ndidinga ke ngoku abantu willing to have such a conversation, abantu abangazofihla isanto, abantu abazawuthetha phandle njengam, because ndiyazicapukela into ezifihlwayo, ngoba uphela inyani ungayazi, kube kuthethwa izinto zifakwa phantsi kwetafile, abantu bakaThixo bexakekile apha emhlabeni, kungekho nto intle here, ngoba ekugqibeleni asikho seheaven, silapha emhlabeni, ezi zinto zenzeka apha emhlabeni. Bayavuya ke bona utata uAbraham zange badibane nezinto zoba naba abantu abadala naba ontoni, zonke ezaa zinto babedila noThixo wabo qwaba. Yes, but ke ireality yobomi ithi silapha emhlabeni, zonke izinto zehla apha emhlabeni. Amaxesha ayatshintsha, amaxesha ngamanye zizinto ekufuneka kuhlalwe phantsi kuthethwe ngazo ezi. Yes, kuzawuncedakala abantu abaxakene nento, because baninzi abantu abaxakene nento, ayindim kuphela okhe waxakwa yimeko, but andisaxakwa ngameko mna ngoku, ndidlule apho. Yes, so mna ke ngoku